Voilà, c'est l'entrée n Draɛ Ben Xedda. Akka tettwalim ulac la circulation. Ur ara la circulation. Ha-tt-an l'entrée n Draɛ Ben Xedda. Ad nali akka syakini. Nezmer ad nali sya, akka nezmer ad nali, ad nɛeddi syakini. Ad neṭṭef quand même ttṣawer akkagi n Draɛ Ben Xedda. Di ṣṣebḥit, ur yeqqur lɣaci, atan Draɛ Ben Xedda ar tamayin. Atan yeǧǧa-yi ayen. Voilà. Voilà, kecmeɣ-d ar Draɛ Ben Xedda. Acḥal i d-nekka? 6 dqayeq. Tagi d Draɛ Ben Xedda. Voilà la circulation apparemment. Voilà la circulation. Draɛ Ben Xedda. D abrid yettawin Twaret neɣ amek i s-qqaren. Ṭar lḥu. Ha-tt-an Draɛ Ben Xedda, enfin, abrid yettawin ar Twaret. Yettawin ɣer sbiṭar-nni, centre anti-cancer, akked yeɛni sbiṭar-nni n wul. Warrac imecṭaḥ. C'est des hôpitaux régionaux, ɛla kulli ḥal. Voilà, nesdukkel-awen-id abrid akked Draɛ Ben Xedda. Neṭṭef-d ttṣawer. Ad nelḥu akkin ɣef lmayin cwiya. Voilà. EHS en cardiologie. Ama tella kra lqahwa neɣ xaṭi, nruḥ ad nsew lqahwa. Ad ken-neɛreḍ ɣer lqahwa ma tebɣam. Si vous voulez. Akka, ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ar tufat.